Malawi Today. Uku ndiku malechereche kwa tsiku la lero makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa gangata. Takhala tikupasirani zosiyanasiyana ma updates osiyanasiyana kuyambira mmawa uja kufika na nthawi zino. Nde mwachidule kwambiri tingofuna tikulongosolereni mmene zidalili ku court. Zikuoneka kuti boma lilibe nkhani eni pa gangata. Poyambirira tiye tione ena mwa mafunso amene oyimira a Alfred Gangata pa mlandu amene ndi a Gilbert Khonyongwa anafunsa oyimira boma amene ndi akaphandira. Poyambirira adawafunsa mafunso awiri amene loyamba ndilonena kuti mchifukwa chani a Gangata akungowayendesa. Ndipo funso lachiwiri linalilonena kuti mchifukwa chiyani a Gangata akuwayendesa mu galimoto ya ambulance. Asafuna ife siti kuopa ndipo pa 16 September tikutenga boma. Ndipo poyankhapo akaphandira anayankha kunena kuti Gangata amangowazungulisa chifukwa chonena kuti panalibe kulumikizana kwenikweni pakati pa apolisi komanso ndi akhoti kuti ndi malo ati eni amene Gangata akazengeredwe mlandu. Ndi chifukwa choti panali communication yosakhala bwino pakati pawo chifukwa chake amangozungulira. Ndipo pa nkhani yokhuzana ndi kuwanyamula mu galimoto ya mtundu wa ambulance, iwo adanena kuti adalandira malipoti onena kuti a Gangata sakupeza bwino ndipo ali ndi umboni kapena kuti mapepala a umboni osonyeza kuti Gangata sakupeza bwino, choncho chifukwa chake amawanyamula pa ambulance. Komanso anaonjezerapo kunena kuti ambulance imene akuyenderapo a Gangata ndi ya tsopano ya nyuwani, choncho kuti iwowa ndi munthu oyambirira kuyiyendera ambulance imeneyi potengera kuti yabwera kumene ku polisiku. Nde zimenezi ndi zimene adayankhapo lawyer amene akuyimira boma pa mlandu umenewu amene ndi kaphandira. De zimenezi ndi zina mwa mfundo zimene zinakambidwa kapena kuti ena mwa mafunso amene anafunsidwa ku court kumene Alfred Gangata amafunsidwa. Ndipo pamapeto pa zonse magistrate ananena kuti anakana kapena kuti sanayankhepo pa pempho la belo limene lawyer wa Alfred Gangata anapempha kuti awapase belo. Ndipo magistrate wanena kuti kufikira mmawa ndi pamene aone chisogolo cha nkhani yonse. Ndipo padakali pano Gangata agonanso usiku wina ku polisi. Ndipo kuchoka ku court Gangata akuyenda straight ulendo wa kuchipatala paja tanena kale kuti iwo adapereka uthenga onena kuti sakupeza bwino. Nde apa akupita kaye kuchipatala asanakagone ku polisi. De pamapeto pa zonse tatiyeni timve kulankhula kwa Mary Navicha amene ndi director wa amayi mchipani cha DPP kuti adalankhula zotani pambuyo pa chigamulo kapena kuti pambuyo po waperekeza Gangata ku court. Ndipo pambuyo polamulidwa kunena kuti iwo akuyeneranso kuti akagone usiku wina ku polisi. Ndipo izi ndi zimene mayi Navicha anayankhula pamapeto pa zonse. Tinali nkatimu mlandu wakambidwa sindifuna kugamula malo mwa koti ajaji kuti apereka chigamulo chawo mawa koma kumvetsera ndi ulere. Zikuoneka kuti
boma lilibe nkhani eni pa Gangata. Yakale mboni ya boma inalibe zifukwa zokwanira kumanga Gangata. Amanjenjemera zambiri amalephera kuyankha mazikola. Nde judgment ya court sininganene timva mawa koma aliyense amene amamvesera nkhani amapuku samutu. Izizi ndi zifukwa za ndale ndipo tifuna ati auze aboma kuti afune asafune ife siti kuopa ndipo pa 16 September tikutenga boma. Ndifuna ndikuthokozeni nonse munabwera mwayamba dzulo takhala nanu kukanengo ena mwagona komweko takhala nanu pano kuyambira mawa tapita nanu mpaka na ku Lumbazi muli pano ena amenyedwa akhapidwa koma tili pano umene onde mzimu umene akufuna profesa asapita mkhalika komanso mtima umene ndi umene utithandize kutenga boma ali pa 16 September tikachulusa mantha amayi abambo boma lisiti kutani aliyese pano amange ziwindi tilimbe mtima ndipo tigwirizane ndipo anzathu amene aphinjika tiathamangire monga tachitira lero koma mawu anga omaliza ndona kuti adadi akuthokoza zimene mwapanga nonse komanso adadi akutilimbikisa kuti ananga musaope muchipululu simotani ena ananena kuti osaopa osatani tisafoke DPP Nyalamwamba panopa VP alola kuti akhoza kupita kuchipatala chifukwa choti samamva bwino nthupi nde poyamba khoti linakana kuti mwina mwakuti koma maloya athu agwiraso ntchito yabwino kwambiri kudandaulira kuti ndi ufulu wa munthu pamene akudwala kukaonedwa ndi achipatala ndipo oweruza mlandu mkhotimu anakomera mtima kuti akhoza kukaonedwa ndi madoctors yawo kuchipatala panopa akupita kuchipatala ife tonse tabwera pano tibalalike kukonzekera mawa kuzamvera chigamulo ndi mawu amenewa Mulungu akudalitseni. DPP woye atati woye chala mwamba tiende mosamala koma osaopa. Zimenezo ndi zimene tidakutengerani ndipo ndi zimene zayankhulidwa ku khoti ndipo mwaona nokha mmene zayendera mtsiku la lero nde kufikiranso mawa pamene tikhalenso tikubwera kupitiriza nkhani yokhuzana ndi mlandu umenewo. Ife tikungokupemphani kuti muzakhalenso pomwepo mpakana muzatisatire mpaka pa mapeto ndipo timakupemphani kuti ngati mungotipeza kumene subscribe to the channel, comment osayiwalanso kupanga like ndi kupanga share kuti anzanu aonekonso ndipo kufikira mawa tingoti mwakoma nonse zikomo.